kawin nakawali wana kalon dati ko rotal na nalom ni wali. Hallelujah. Na naisira wana kawin ni sini ko ang damay labeta. Tapos roro ko taka. Non na taka mana non na biwa kaya dori. Hallelujah. Kina na tambula na kawin ni sini ko. Kaya na tuwa ka ba nga? Na kawin ni ko da vitos to soy de kamay. Tamoy tawa na man na damdam ratu. Ko chusna ko ili. Hallelujah. Lebir na beramay meron ngay tawa na chumay muri. Tapi tos to soy de kamay. Hallelujah, na kabini sing na kuah. Ninda may tomana chungan tabi karabi. Wana kalo na kabini sing na kuah. Hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah.
wakila se sune wakila ka kunula no na vosniala la intina chunga weekend ene kavani kwa he's here. Hallelujah. God is here. Vi kata la duro makakunula kwa chuko tete. Hallelujah. Sanctuary, there is a still
lagi kema me kunina maroi kema. Oh kema me na labeti kema ni santo doni me baga rogo tengana da munina kamisi ko. Sema tali ni na ya na labeti wa kema ni ndo ngana klo. Oh hallelujah, hallelujah. You are awesome, Lord. You are awesome, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Karabash. Renderere bosh. Awesome one. Mighty ruler. The King of all. We bow before. Awesome one and mighty ruler, the King of all the earth. We bow before you. Hallelujah. We bow down and worship We bow down and worship We bow down, hallelujah, and worship Yahweh. You alone are worthy to be worshipped. Bow down and worship You alone are worthy, Lord. Hallelujah, hallelujah. Tos singana da baka benar. Tur chubi ke da soli, hallelujah. Ta kota ka mai nanda katini, nanda man rai, nanda mai tambor, man krona ka bisikwa. Hallelujah, ni la ta chu na ser, hallelujah. Mena baka ro ti singana da. Hallelujah. Hallelujah. Kota ka mai man rai, nanda katini. Karabosh.
Santo do me soli me ke me ro hallelujah na vinga una ke nga hallelujah ke muni na kalue pulang abakai ke sanganin dua kuni toto vata na ko komni kuni bakata na nabi kalo hallelujah kuni tuwana baka matao na kalo na kabini sini kwa ngona ke mamituna lube muni na kabini kwa ni dotal na ngona binaka ni roni ke mai kai ke na loi ke mami baka mundu e baka roho taka na damuni na kalo na kabini sini kwa nabi ka kuni bakalo ngata taki ke mami kena no muni bi sotabi chikene nei mami mbula no muni bi baka dor chikene nei mami mbula ke mami baka lo sia ngabe ke muni na langi kena de na kabini sini kwa na wale uturanga no muni bi sotabi chikene nei mami mbula baka mato vale bula baka songo ni lotu verna tobi mata na kalo kam sakadi bakina no muni nra na mawe ni ke muni kuita hallelujah kem sa baka mbula ikina ene kabini sini kwa na wale no muni sa sotabi chiko na maramo ya na turanga ya na mato vale ya kem sini kila na dava resutaba na kalo oi kemuni ko nikila kemuni ko nikila ne mami tiko somo kene ne mami dudaga na kalo na kabini sini kwa koni kilana na numani lo mai ke mami ko on ke mami tigo roki na kabini sini kwa na kalo me ke mami ba le sebe ke muni na ba binaka ene kabini sini kwa ke msini ngol da bir na we ke mami rasini tigo ro na kabini kwa ke msini kilana da bara la ko staba na kalo oi ke muni ko koni kilana kalo ibina buno re tigo kina ibina buno re mas tigo kina na kalo ne mami mas ko dina satabira me na ba kalo ngata tigir numani kokoa me sumbo tigir nomini nra na klo na kabini sini kwa na wale usara turanga nomini bitalebi hallelujah kamini ko ni kilana ne mami bi mataka mbalato kamini ko ni sale suboti mai na bi ka ke mami lawado roma ko ni kilana klo mbalato ne kamini ko ni sale suboti mai na klo ene kabini sini kwa ndotal na ngona ni baga binaka oh hallelujah ke mami bi ala betanga na lingai ke mami me ke mami vakle shebe ke mani na dedere na kabini sini kwa na wale uturanga nomini somo chigone ne mami tani na wale mno mnisomo chikene ne mami masu hallelujah ne ngona kena ke mami tangini ke mani kena na wale mno katumba na tandola na kalo e ke mami nduri kena no mni wasa na kalo ke mami tuki e ndola be ke mami hallelujah na kabini sini kwa na wale sara turanga so ni masto doko ke mami ba be mna ta turanga erna lube mni rawabu tu e matamuni na kalo e na kabini rakota mai na non re mandrali non re katini na kalo mera mai ba tambora na be kanga ko ni bakalo ngata te ke mami kena e na kabini sini kwa ke mami be ba le sio televi ke na baga bina kem sini ndo ngole da birna na soli chikume na online giving na kalo na kabdi sini kwa na wale mnomni na bisotabi na wale turang mnomni na bi bakalo ngataki na wale mnomni na bakatawana na kobate birna sanga chikuna daga na kalo kem sa baga bina atak kono na soli na daga hallelujah daga soli le so bina na kalo mena sotabi ken non rdi mato wale na kabdi sini kwa mena rokobi ngakina na damni na wale sara na kalo na kabdi kwa kem na bakalo sio ngabe kem ni na dedere ndo no mningana langi no mningana langi turang na kabni sini kwa hallelujah muni rokobi tungana kalo na bingau na kedenga kemna masanga sarnata ne da mninga chisu kai bagambola dina doanga amen hallelujah so such a weekend na so hallelujah tu dak junga lululwa boki hallelujah berne kam ni siang ni ngole batamai hallelujah ni singa batamai lulu vera kita bakir na tali na ngoni turanga chisu na kabili ko Venga
Vengana kere kerenga Alifa Omega Nendala veti koyana Dodonu moni rokori Vengana kere kerenga Chioma Denere Tuini tui kalonganga Dondonu moni rokori Vengana kere kerenga Dondonu moni rokori Vengana kere kerenga Hallelujah, hallelujah. Dan surat sarjun dari tahu terkasih. Hallelujah, betul juga boleh songkon dan kami sih. Kita bagi bagian itu dua. Ini ada binangan, ini ada tali, ini ada diturang cisu. Aku sana tiga ucung merah, kita bagi ojo, aku bagi kalesi, kita sulisoli, ini ada binangan diturang cisu. Alpha Jack, we welcome Alpha into the house of the Lord. Ini bagi nabi Ana, Tauri, bagi nabi Daniela, kita lewat kenda, bagi nabi Mulong, bagi nabi Lemba, nabi Marama, ini. Praise the Lord, Marida, Betty. Amen, hallelujah. Kinda bagi, and have a binara ni tura lo Jesus. So kinda bagi na praise and worship. Amen. Bagi na kami na sama cukup main live stream na kami ni sini dai. Hallelujah. Ni maru tagi cukup wamutu ni rongo binara cukup ni na lotu. Amen. Uni bakila cukup na binara ni turanga. Amen. Uni sakit bagi bagai yang tentu sara. Naya ada binjakan, naya ada tali, naya ada kilai, naya ada nitura yang cisu. Bika kami kaji bagi bikenda. Matai dan nanda soli lemu. Neka ciri kaji wan yoko sita. Amen. Praise the Lord. Atu nanda nondola kemuni na rawata. Sengan indo na kain dende. Baik kemuni buat lengan untuk nas. Bula katarawa. Saka di bawah 16 September nanda soli mission. Amen. Mago mingo na soli ni men's fellowship. Praise the Lord, Amen. Hallelujah. Don't you na WM bilang ko ni. Praise the Lord. Asa ka rin ko raw tu ngaya. Amen. Praise the Lord. Badri ni doon soli gitu na soli talaga. Praise the Lord. Ana may nito abi ki mo doon weekend to na men's fellowship. Sinikla bi to na afeta tu na nga ilim sa mo na nga nandola ken ala ra. Praise the Lord. Hallelujah. Ana mago mingo yoji tu na lotu. Bogni borom bogni masuk na boleh bikin tu salah cuma masuk. Amen. Sakali ko cuma bikin dan sengan na bahkan daru cuma masuk di borom buka di lamai. Amen. Nama indo baru cuma bogni masuk. Bikin di telan lilu di tempat ke saat ni ruim bikin mana nama di tua. Mereka saat juga ni na monya bakie di Desember. Asal ini. Okey muni sudu macam lama ni bikin baru cuma na besiko, wakina na besureti, wakina na tukunyalo, amen, menda doktor doko, imunur tukina na kaibiti, amen, menda besureti ani kanda tara irani, praise the Lord, berata ni lakoloko, hallelujah, medlebu mena rawat na bulata mundu sabor tu kenda. Amen. Nonton bulan ini kami ko berata Daniela, wakina bilang, lepas ndau ochunga mai. Tutu vokang ko na kay biti nga. Second dua laut tadi mai ra laut kita nga mai biti. Mai baka madala tagi ke muni hallelujah. Waka bulo tele nga ke maka ubiya da mutan dona
Bisuki au tiko ko me kero me tik ngabi kwe. Kurung talangan ye bawa ki ko tuna bawa untuk katin ngat talangan sunan bule pemaibi. Tu biar kan talangan ya talangan ike ra bisuri tumai mataglen ko. Kera talangan ni nos tanang bisu. Haleluya. Kaya may buli tungai itu dengan sal bisa salah tumai. Don. Au nakin William. Au tipo na matibal ebiti. Au yang baki giwangan na matibal sa resign time. Au laki bipa buli din ako buli. Baru taki na Fiji National University. Do FIT tuili. Yang baki rusuk karuan na nunggu bipa buli. Na buli baru taki ko. Imbaran yu kadibilis lagi na matibal. Na runan dulu tingkatol. Rundul tingkaba o kadibi na may ulap kina isenay. Rundul tingkaba, rundul tingkalima o tingkina may nabola na itsikla na nibandul makatok na ngonongko. Ngonara tiko babes kin, taton kino babes. Libas mo kalima. Nungtong manibiti. Awala itikina na nui tutu baka lias na usak. Kalau ngatin yung sinindo virtual na liwas ko kalima. Awalay ko tirto ngamin na liwas ko kalima. Nanong to sutya na boran manong sara was ko itong makin. May virtual may isire. Kay isire. Baki sawat, ulis ngamay sinindinde sa kaditan. Maulak ko bingkarag di South Sudan. Bunong ko ini na turang kin maram. Bunong ko sin matalayan na nabisaw sisa. Wala ta nabi bang mati kin na bi ka waran wat ke tak tumoy kyan visit. Bunong ko kilelew kin na wayway. Waya wasay kin na makin tung malin dun tuway burbur. South Sudan na tawasi South Sudan may bi Sudan. Kalau ngatin ni tengah kalau ngatin ni nismain dah atong bulutal may bi. Nabi ngarabi na kung waran ba kita man dos tap. Nabi karir ba kita man dos tap na bisin. Simplat kung may bi pinakindende ni imam bi ngarabi. Na kung timam ba. Ya kemami ndong anaka kemami warabi takatunan na mamitola. Warat takatunan na warat takatunan na mamkuko. Bi ko nga kalwa ang bulo. Kalwa tunan na waya silibikin mami na kuko. Kemami ngarab na kina. Kapromo na katukinan na nung to bingkarab na tamban matibal. Ni may tiko na turang metal tiko na wakoso liloto nung to banloto go o tikalangan na rin nung to matsere mo na ko. O may biya dulet ko na po sa bibitin na baki. Na pagkamusato kita ito na. Pwede bitiri ito nga na ulo. Nalay one detector nga, nalay detector nga na ulo nalakin. Na sokalo, kena andang karabat na ito nga na mantaklo. Na bibunong din kada dito kin. Itim na turang tertal, may impalap ito na nang bukosa. Kaya mo kusod ito kaya sa aking palaptan. Kaya na may musag. Masa ka na ito. Maruta ka na tukunya loya, praise Lord, may balaka dorong bingara itu na soti ni biti, amen. Praise Lord, kamaruta sa mga may tipo, and mas manabi ba kung matutunan tulang. Kasi nalawag talaga mo lang. Praise Lord, balaka ni pangote sa tukunya lobo, amen. Nalawag may, amen. Lama, praise Lord. May tal-tal pagkatalaki na limiluto ginak na songko-songko na Kongo turang ngongo mo babin ginak tak na bibinggomi na binanumito na mas na bingono to bako umalan
wale singa ni kua mo wan dina di taka ni loloma ni kalau sang bando ni tonongo na liriken. Mo talo taka na mabula sawo che wangole mai. Awa chikuna hotel singo kela mai kina. La koyani o nungne kiro laksar le basingile. O basingile bu ondam chikuna bono ni basingile sawo china basingile. Gay o dona kana govina kata mo ngunu mo kani dona kakam kamita mo ngunu ti. O govina kata na doini ti. O gay kila ni erto osos tigo bale na singaya nirto sabat tol chikuma ibalot nirto mai ukuta kana kani Father's Sunday. Cho sama ni sini bawa osos tek koi kero le style na hotel. O ya dani na hotel o le chikuna lob. Sa dani via kito sota bi antima kasaro antima via lamba gay ngole ta ki bana rumani chow ele satu ki na sona doini ti. Sona kava ando varita kana kalo ni kwese kawe ta katungana nando bula. Au sa la ko le tiktak na doini ti. Kero via se sarbat ki kana dormo ko ko tena doini ti. O sa le stal na nongorum. O le inda hamba chiko ngunchi chiko gay dora kana terenia longo na singa gay baka boswiana ratam lamba even this insignificant the thought that you thought was insignificant even that matters to God and gay vavin vina kataka valusia le stale na kovina lang na der na nono tundo chika Yes,
is all I really wanna do. To be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do. To be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do. To be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do. To be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do. To be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do. This is all I really wanna do. This is all I really wanna do. Hallelujah. God will talk to us. God will speak to you. Just prepare your heart. Prepare your mind. Amen. Our God is a talking Yes, God. Lord. Our God is a speaking Glory. God. He wants to speak to you individually. Amen. Amen. Let me get it. Tell us. Lion of Judah. Yes, Lord. We worship you. Lion of Judah. Karabashindari alanamo. You are holy. Lion of Judah. Lion of Judah. Glory, glory. We worship. Kiri alanamo, shindari alanamo. Lion of Judah. Hallelujah. You are holy. Jesus, you're my King. Yeah. Jesus, you're my King. We love to worship you, Lord. We worship you. Hallelujah. Jesus, you're mine. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. You are holy. Jesus, you are Lord. Jesus, yes, you are. Hallelujah. We worship. Kiri alarabo, shindari alarabo. Jesus,
blessed. We are blessed. Amen. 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 Hallelujah. The power of God is in the house right now. The presence of Yahweh is here. Oh, we bless you, Lord. Amen. That is so talented. They come in the core, be blessed. Oh, the presence of that is so talented. Vaklam at the candle. I will praise and worship. Amen. Tarumana nomini volta. Tarumana nomini Bible. Yo. So we can sa chunga one tablet. That's okay. Sa chunga sa chunga no telefoni. That's okay. Amen. Tarumana no lesson, yeah. Tarumana lesson ni na shoni. Gospel according to Saint John. Choni na kena wase tini. Praise the Lord. Choni na kena wase tini. And then the tiga mo wili ka mana tikina in dua. Me ang tawa na tikina e va. O tia and na kaya lai. Lande masara na tikina e rosta na bulu gawitu. Choni, kena wase tini, mana tikine dua kena tikine va, o tia anda ngale wili kisara tikine rusu bulu gabitu O wili kichura bikata na most New King James Version. Most assuredly, I say to you, I don't know what I can say this is the word of of Jesus. Most assuredly, I say to you, he who does not enter the sheepfold by the door, but climbs up some other way, the same is a thief and a robber. But he who enters by the door is the shepherd of the sheep. To him, the doorkeeper opens. To him, the doorkeeper opens, and the sheep hear his voice. And the sheep hear his voice, and he calls his own sheep by name and leads them out. And when he brings out his own sheep, he goes before them, and the sheep follow him, for they know his voice. For they know his voice. Verse 27. But you do not believe because you are not of my sheep. As I said to you, my sheep hear my voice, and I know them, and they follow me. Let's look to the Lord in prayer. Father, we are so thankful to you once again. Thank you for your presence that is with us today. Thank you for your people that are here in the house of God. Father, I commit this time and this hour to you. I commit your people. I commit my life to you. I pray, Father, that you will bless the preaching of your word, that you will bless your word, that you will bless the hearers of your word today, Father, that they will receive your word, that they will believe in your word, that they will act on your word. Father, I pray for the help, for the guidance, and for the leading of the Holy Spirit. Come, Holy Spirit, and be with your people as we receive and hear and share your word today. Father, that you will change us, transform us, speak to each and every one of us. Open our spiritual ears, oh God. Hallelujah, to hear your word and anoint us, oh God, through, hallelujah, your Holy Spirit. Open their spiritual eyes to see you, Father, and to see your glory today. Father, that we will be committed to serving you and use us in these end times for the extension of your kingdom, extension of your glory. In Jesus' precious, wonderful name, we pray. Amen. And nangauna ne ilay na bete masige kino Samuela manikau tamay na aronika kau tamay na tumutumu kau tikome na maramana tinana kina vale
clo me mai beauty ko kina beauty ko kina me sa soli va taba ki do po na clo ya endo na kae tukuna chukune bola taba mo muta na mtani Samuel ke no wase tolu kati ko kina na was ni clo that the word of God was scarce or rare. Very scarce. Mento was a kid in the clo. No come go sang ngalutu bangambala na clo. Makasamani rare scarce rare. Erani the kind is a don't know bala sa sini was to kid in the clo. Yaro telangani the bagandeo taka. And it was very rare. It wasn't clo. It's a ricatale. So precious. Segani kune rawa. Na bossa di clo. Na una ya. Diva tu. Ko ila ina bete. Me ba urongoda mandangana domo ni clo. But it's a ricatale. Kasa segani bossa tu. Wa. Segani bossa tu be Israeli. Men duana ngauna ambalamu. Basi kina na doro mo lele mo Samuela. Ina ngauna lei. Tigo kina na bali soro. Sa rogo tale. Nandomo ni klo. Sa bosa tale na klo. Sa tege una klo. Me kadibi Samuela. Hakina koya. Samuela. Badi kadi tale na klo. Samuel. Badi kadi tale ko Samuel. Sanga singa malo. Ko hila ina mete. Singa tale ni dona ka. Era ngodo tuna doro bongo. Saro ngodo tuna koya. Nandomo ni. Amen. Komina kati kina menondo e ulutana. I want to title our message today. Listening to the voice of God. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Montão kila na domini klau e deu vosso amigo. Do not second guess. Amen. The voice of God. Or you call Lumini Klo. You are entitled to know the voice of your God. Amen. And another lesson. Nabuno de lesson kina. Kati kina na turava chisu. Yokwele matawa ni sibi he's the shepherd. Wakatawa ni sibi